ربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد Agak ada lagi dan asal lagi. Maksudnya tu mundur ada. Soal kau. Nah, asal lagi. Kau. Inna soalnya kan kau asal lili. Fasol lili. Asal lili. Fasol lili. Asal lili. Salah sol. Asal lili. Sol. Kau ni tu kau ni. Inna syani. Inna syani aka. Inna asal Wal abad. luar apa? Boleh. Asal lili. Abad kita. Kul wallahu ahad. Allahu samad. Allahu samad. Allahu samad. Lam yalid lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna a'tainaka al-kautsar fasholli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. After morai lagi itu fatla fatla करके alif wasi Sulaiman Mullah Kali itu sebut Syariful Islam Mia Nazimuddin Baccu Mia Shoaib Mia Niyazul Islam Abdul Haq Azi Abdul Muttalib Sulaiman Sheikh Abdul Ghaffar Shumon Mia Al-Amin Zonawali Subhan wa bihamdihi Subhanakallahumma wa bihamdika Asyhadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaik.